malu, entre 21, 21, jogu hanesan ne'e. Ne'ebé kalendáriu kompletu, ami sei prepara. Orsida ita sei bá halo rejistu jogadór taka, ita sei halo technical meeting, ba undian, para ita foin tama iha ne'ebé. Ita la tau dehan ita, komisaun téknika, sei la deside katak tan, Fortaleza hasoru Al-Salam ka, SLB hasoru Crateús ne'e, ami deside. Ita prepara de'it, depois ita undian, ita tama. Se ita hasoru saida, maibé, ita semana-semana ne'e jogu hotu kedas. Ne'ebé, ha'u hanoin ida deskansa la iha. Komesa sesta, jogu ida, sábadu, domingu ne'e jogu rua, ne'e mak primeira divizaun. Ne'ebé teknikamente orsida ami sei hato'o avizu ne'e. Maibé hakarak informa de'it katak ita sei joga iha munisípiu, ita joga Dili la iha. Depois ita sei halo deslokasaun, ne'e ka? Deslokasaun ne'e baibain ita, barak ita sempre joga iha Gleno, iha Maliana, dala ruma Baucau, ita kondisaun sira-ne'e ita tenke masa. Klaru, klube sira sei haka'as an, NFTL, ita hotu sei haka'as an, oinsá mak ita realiza liga ne'e. Kondisaun maka, rekursu finanseiru sai boot. Ha'u hanoin katak prezidente nia kampaña ne'ebá ne'e sei la to'o. Osan ne'e la to'o ba ita-nia hanesan, finansia liga. Ne'ebé la liga fora kona-ba osan ne'e. Maibé, ne'e, liga sei ko'alia ho FTL, sira garante sira tau, governu tau, depois ita mós sponsor. Para ita bele liga la'o ho kualidade no di'ak. Ita sei halo promosaun boot ba klube sira. Klube sira tenke prepara mós ida-nia profile. Para ita bele tama ba ita-nia média sira para ita publikasaun. Dala ruma ema la hatene katak ita juara barak liu, mas ema la hatene katak ita mak ita ne'ebé. SLB juara primeiru époka, mas SLB mak ita ne'ebé. Ita Timor hatene. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, servisu maka'as ida ne'ebé maka ita tenke halo investimentu boot iha liga maka ita ko'alia kona-ba média. Ne'e servisu maka'as sei ba. Tanba liuhusi média maka ita bele promove ita-nia jogadór, ita-nia klube, ita mós bele hetan insentivu ruma ka sponsor ruma ne'ebá, para ita-nia jogadór sira koñesidu ne'ebá. Ha'u hanoin ha'u ko'alia hanesan abertura de'it duni ida-ne'e, orsida detalle ha'u prezidente ko'alia. Depois, ha'u rona mós, reuniaun barak husi kolega sira. Para la'o karik ita la'o hamutuk, tanba badan liga ida, tanba klube ida. Tanba ne'e maka ita la husik malu, klube ida hela, badan liga la mesak, ou badan liga hela, klube la. Ha'u hanoin ha'u-nia intervensaun abertura ne'e dala ida tan, bem-vindu ba kolega sira, prezidente klube sira, ba ita-nia enkontru dahuluk iha Liga Futeból Timor-Leste. Obrigadu barak. Tempu ha'u fó ba prezidente. Bom dia, prezidente. Em primeiro lugar, meu respeito à origem, prezidente komisaun, prezidente Karketu, sekretáriu, Juan Valeste, prezidente Fong Manuel, Korasaun, Aslan, Fitun, Akadémika, Portu, Portuguesi, Lagarto, Santa Cruz, Aitana, Ulati, Mandrewa, Selben, ita hela Santa Cruz, ita liga Zebra, di Dondere. Oh, di mana, sumpah. Asmara. Bom, kolega sira média, obrigadu, bele hola parte, atu bele fó informasaun ba komunidade sira, Objetivu ohin loron, ita komplementa, aprezenta estrutura foun, i depois de tomada de posse, ami hala'o enkontru ho governu, MTDA, i rezultadu pozitivu tebes, sei suporta másimu para ita ne'ebé la'o ba oin, i di'ak tan, tanba ita para kuaze ita bele dehan tinan haat. I nune'e mós, ami estrutura, ba ko'alia ho federasaun, i também, rezultadu pozitivu tebes, prezidente foun para ita servisu hamutuk para bele atinje 90 jogus hanesan rekizitus husi FIFA no AFC. I ko'alia kona-ba órgaun liga, la'ós estrutura de'it, ne'e membru maka bele produzir, tantu primeira divizaun, segunda divizaun, ne'ebé bainhira ita dehan órgaun liga, bainhira ita dehan Liga Futeból Timor-Leste, estrutura no klubes. Ne'ebé ita ohin loron ita hakarak rona, ita hakarak, hanesan militár karik ita, membrus no ita tama batalha. Ne'ebé ha'u la ko'alia barak. Estrutura maka hanesan di'ak liu ba ami, vise maun maka maun Rosario, vise dois maun Otávio Hans, la partisipa tanba agora daudaun hala'o ona exame. Suai, ita-nia sekretáriu ezekutivu maka komandante Abel Xavier, i mós, Stanislau da Silva, ita-nia tezoureiru komersiál, i kompetisaun, señór Charles, i ajuda mós ita-nia maun Martinho, i mós, ba diretór sira. I hakarak hato'o katak ita prepara, estrutura preparadu para bele organiza klubes no hala'o liga. Ha'u la ko'alia barak, ita bele fó tempu para ita diskute. Obrigadu. Oke, nune'e ha'u fó tempu ba kolega sira, para ita enrikese ita-nia planu ba oin ne'e, ita, pelumenus ita di'ak liután, ita-nia koñese di'ak liután, ita-nia difikuldade ba oin tan. Maibé, se bele absen, se la apa, bele se absen. Atu fó atende diretór média, komunikasaun i protokolar, maka, irmaun Cipriano, ou ta diretór komunikasaun. Depois ami sei rekruta kolega sira, ne'ebé mak profisionál. Para kolega liman ne'e sira mós iha estúdiu, iha situasaun balu, iha ekipamentus ne'ebé bele lori ita akompaña ba halo live stream ba Zoom sira-ne'e, ba halo vídeo, ba halo YouTube, hanesan sira-ne'e para ita promove, ba live highlight sira jogu sira-ne'e, aban-bainrua ita sei prepara, termu referénsia, hanesan sira-ne'e ita bele la'o. Kuandu ne'e ha'u sei la ko'alia barak, ha'u fó tempu ba Diglu ida-ida, ha'u husi SMB lawan sira. Favór. Komesa ona atu partisipa fali futeból. Para itu, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Komisaun Futebol tomak, tadi, hodi Prezidente Klube AD STL Negara, hato'o parabéns ba Sportivu Klube, i ami sira. Rekoñese rezultadu, rekoñese rezultadu. Às vezes, ami-nia sekretariadu, sekretáriu sira, mai, bagus, mata, bagus, sampai. Olá, esa, prezidente, ofísiu sira, depois, ya, ami hato'o klube sira ba iha jestaun. Ne'e ha'u-nia krítika ne'e ba ita. Segundu, husi parte polítika. Importante ne'e maka mantein loos data efetiva atu bá tiha. Tanba atu nune'e para klube sira bele prepara, halo negosiasaun ho jogadór tantu nasionál, ou buka dalan atu lori jogadór estranjeiru. Maibé até fulan balu, maibé data loloos ne'e bainhira, ida-ne'e mak ha'u-nia, ha'u klube sira mós dúvida, tanba ita la iha jogadór sira. Kuandu ohin ha'u bolu nia mai, ne'e dehan, Sekretáriu Jerál, ohin ha'u mai, ha'u konversa sira. Maibé data to'o fali Juñu mós, ami kala rai Juñu kala. Data to'o Juñu fali ba, Agostu fali, ita atu kala. Ne'ebé, úniku hakarak serteza. Data loloos, data tentativa. Ita pode abrir, ita pode. Dia 19 de maio, ita hahú abertura Liga Futeból Timor-Leste, primeira divizaun ou segunda divizaun. Para ami, tau ona kalendáriu ne'e, ami negosia ho jogadór sira, ami hahú kontaktu fulan Abríl. Ne'e, ese ezemplu, ida ne'e jestaun polítika. Tanba ne'e mak ne'e sujestaun ida ba organiza para haree asuntu ida-ne'e. Ami organiza mós iha data ruma finaliza, agora iha saida, halo ona termu de entrega husi estrutura sesante ba estrutura foun, atu haree rekizitus, dokumentu sira ne'ebé rekizitu rejistu jogadór sira, bele prepara para distribui ona formatu ne'e oinsá para ami preenxe tuir ida-ne'e. I bele liga, bele halo mós koordenasaun ho federasaun para depois halo tuir formatu sira ne'ebé AFC ho FIFA, AFC ho FIFA nia formatu para dala ruma. Geralmente akontese hanesan ne'ebá, liga halo formatu ketak, depois federasaun no klube sira halo, uza fali formatu ketak, problema mak ne'e, klube sira-ne'e la'ós be hanesan nasaun sira-ne'e, viziñu, klube sira-ne'e, emprezáriu boboot sira mak kaer, osan, nia pasta ida mai ne'e, nia hela, taxa sira gastu mós, semana ne'e limpa ba, semana ne'e, só semana ne'e, ita dada misa. Ne'e formatu ne'e uniformiza, ne'e formatu ne'e, ha'u-nia halo ligasaun ho federasaun para uniformiza ita formatu ne'e, para pelumenus mai ita, mas ita koko, para ami submete ba iha loloos ne'e, klube sira labele hakat to'o ba federasaun. Tanba klube nia na'in liga, órgaun liga. Entaun, ami submete ba liga, kuandu federasaun husu ne'e, la presiza ba klube sira. I liga de'it sekretariadu liga nian, katak ami presiza jogadór sira-nia lista, kada klube. Para fasilita malu de'it. Ne'e segundu, razaun vizita hatete katak jogu ne'e sei halo iha fatin rua, ne'ebé presiza tetu di'ak ba kustu deslokasaun. Kustu deslokasaun, ne'e foin ko'alia kustu deslokasaun. Se não ko'alia kona akomodasaun, konsumsi, no seluk-seluk tan. Atu nune'e klube sira la hatene loos, se loos ona, Ermera ho Baucau, para ami bele prepara ona estimasaun másimu, karik akontese hanesan ne'e, ami bá Baucau karik ami gasta ida, ami iha Ermera karik ita tenke manu-manu para jogu tan final karik, ne'ebé presiza loos ona para pelumenus iha ona dokumentu legál, ya, Baucau tenke hetan autorizasaun husi Ministériu Juventude, Desportu i Kultura, hanesan mós Ermera. Se autoriza loos, depois klube sira bele prepara uma inseminasaun bázika sira. Hodi bele haree asuntu ida. Ha'u hanoin, ba SLB nian, ha'u rona de'it iha anin katak Liga Futeból Timor-Leste sei autoriza klube sira utiliza jogadór estranjeiru liuhusi na'in lima. Ida-ne'e mós tenke ser esplika didi'ak, para depois klube sira bolu karik jogadór estranjeiru ne'e la'ós ida be ayam potong ne'e mak mai. Inisiativa di'ak, di'ak tanba depois de motiva ita-nia foin-sa'e jogadór sira para sira iha kompetisaun. Se lae entre sira de'it, sira iha langsung. Por ezemplu, SLB hanesan kakete, SLB hatene kakete, defesa ita-nia, ita finaliza. I ho prezensa jogadór estranjeiru, bele motiva. Ha'u hanoin, Imanuel kontra tebes sira, ba ami klube sira. Ba SLB, ha'u hanoin inisiativa di'ak. Se bele, por ezemplu, hanesan kada jogu, jogadór estranjeiru iha ne'e. Liga mós tenke prepara hela dokumentu rekizitus ruma. Para depois labele hamosu ba di'ak, para depois. I ha'u hanoin, órgaun liga halo ligasaun ho federasaun. Buat ida ne'ebé durante ne'e SLB sempre foti. To'o ikus mai ba loos SLB mak sai kampiaun. Ami tenke sai, bolu ema di'ak sai terus kampiaun ne'e. Oke, data ida, jogu ida, rejionál ida, nasionál sai. Ne'e tenke ser fiksu. Se lae, klube sira balu momentu ne'e SLB lakohi joga ne'e, haposa isu. Mas ami hanoin ne'e naruk. Ita hanoin ba fali hubungan sira. Ne'e tenke ser iha ona koordenasaun di'ak. Para, por ezemplu, ekipa nasionál sai ba joga karik, liga doméstika para tiha ona. Entaun, klube investe, ami sente jogadór, para depois ami uza fali be suplente, ida be ami hein hela, tansá ne'e iha ami pula lara, foti, para depois mai joga suplente ba ami ba. Ami la fali, ema sei hatete di'ak. Hanesan ne'e sei hakarak joga. Ne'ebé, sasán sira hanesan ne'e mak pira. Ne'ebé durante karik, SLB mak foti to'o klube balu hatete di'ak. Ita jogadór balu sala fungsi. Mas la, ne'e hanoin di'ak ba sira. Ita tenke ser be abitua ona ho sasán sira hanesan ne'e. Labele la'o nafatin katak di'ak. Di'ak hela, di'ak hela, di'ak hela, ita para ho sasán sira. Hanoin husi parte SLB. Oke. Kaulani. Putar ke. Sira, sira. Di'ak, para mim, diskriminasaun ba divizaun rua liga. Ami joga 21 jogus. Ita ne'ebá mak kompeta. Priviléjiu ba sira, di'ak sira mak kompeta. Ami la reprezenta liga. Ami setengah. Maka tasa. Maka ini sanulu. Priviléjiu ka? Lari ka? Itu. Diskriminasaun. Tanba la lima, foi semana rua de'it, primeiru enkontru ne'e, mós podia de'it buat sala, mas mós forte, ita esperansa ida liga ka, ita la. Lalu estraordináriu. Servisu ida loos halimar. Uluk ne'e forma tiha, mas loos tempu barak, nah, reuniaun ba reuniaun, reuniaun ba, mas depois jogu ida-ne'e, mai kita sona, espetativa ne'e katak ruma ita mós sei komemora fali be restaurasaun ho jogu be primeiru usadu, maibé, agora para direito, não tira muito. Tinan ida-ne'e keta la'o la di'ak. Tanba jogu CPP interrompe. Kompetisaun feto interrompe. Buat barak interrompe. Iha fulan juñu ka ne'e, maiu ne'e, ita bele halo ka ne'e. Tanba juñu CPP. Antes ita iha CPP, hotu estádiu boka. Ne'e ita sente ambiente ne'e la pura hela. Jadi jogu ne'e, se liga, tempu ne'e, se liga, liga. Feto nian, feto nian. CPLP, CPLP, ita halo hotu hanesan be, campur hamutuk ne'e penonton la halai be. Pasti ema barak bá liu feto. Ha'u mós hakarak bá nonton feto. Tanba nunka haree. Ne'ebé ita hatene, mas prontu, se ita ne'e memang hanesan planu ona lai ita. Ba ami kan sofre nafatin ohin be, sá tiha liga ne'e. Ne'e, señór Guilherme sofre di señór maiór, ne'e, sá nunka reprezenta liga ida. Todo mundo kuandu temi liga ne'e full. Timor, kuandu temi liga ne'e, primeira divizaun, segunda divizaun, opa, outro tempo. Ne'e mais anu, toma não tem, mas mental não forte, tá paixão, né? Só tem paixão liga. Agora, paixão é mais a mental, coração, tá? Tá forte. Ne'ebé la ida. Agora, halo feto liga sosiál, mas jogu fora de Dili. Tanba sistema sei halo be full competition, é home and away. Entaun, ita bá joga Ermera, ita home, ita fali, trabalha fali, away fali, bá, bá, bá. Labele kontra Ermera, tanba di lai, temos que pensar, ita fica masa bem. Se, por ezemplu, AS Ponta mak joga SLB, AS Ponta tuan rumah iha Ermera, labele bá joga fali Ermera, porque tuan rumah tadi di bawah Ponta. Agora, ami sira di sana, presiza home and away, konforme joga kampu liur, tanba loos liga. La prinsípiu de home and away. Ne'ebé ami atu hatene, tanba ladún hanesan be, buat ne'e hanesan ladún iha priviléjiu be, ami prepara tempu sobre nosso cliente, ne'e. Ita priviléjiu soe hotu, soe hotu, ne'e. Ami foti fasi kan sobre. Basta ami tahan itu labele tun ba terseira divizaun. Ami, por ezemplu, informasaun ita nos meza mais se o ana itu, ami ita para toka, kuliah mas posible. Mas agora, esse bem, minha opinião, depois de cinco anos, para fasilita, ami, ke tem malu, ita sei malu ne'e. Atu kamarada, kamarada, atu kompañia, kompañia, ita tem malu, lá vai se discutir, não tá bom, tem bebê, mano. Oke, obrigadu. Aitana. Dua Aitana, ya, ha'u-nia funan, konsege halo jogu ida. Iha 2015, iha Copa 12. Tanba de'it, hakarak mós kontribui ba ita futeból, tanba momentu ne'ebá, jogu iha duni, jogu kontinua. Ha'u haree momentu Fortaleza, jogu iha Don Bosco Cup, iha Fiel, Estudante, Coração. Prontu, jogu kontinua. Onde o hotu-hotu nia hakarak, liuliu dirijente sira, ha'u haree oso iha nafatin. Ida, momentu ami hamutuk iha Don Bosco, la'o, ha'u haree, na'in hira merese para tuir ne'e, atu nu'usá bele organiza di'ak fali liga ida agora atu partisipa. Ha'u haree razaun para saida. Iha inísiu kuandu apuramento liga futeból amadór. Ita hotu orgullu, ita hotu kontente, la'o intervensaun husi liga iha momentu ne'ebá. Maibé, la'o mai, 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 tuir malu, valór husi liga loloos ne'ebé tenke implementa, la'o de'it momentu ne'ebá. Ida-ne'e la'ós tanba klube sira halo, maibé ha'u la'ós dehan atu fó sala ba parte anteriór, katak nia mini lae. Ita ko'alia para hadi'a implementasaun regra. Regra ne'e seolah-olah bolsu laran, la'ós iha surat laran. Altura vítima ne'e sé, mak klube. Ha'u fó ezemplu, karta ita halo ba halo, halo ba halo, nunka resposta. Atau ita halo itu, todo ita uma, buat yang usah. Resposta. Ita fila fali mai, ita sobu ida, fora. Oh, ida-ne'e ba, tanba nia la, deskulpa ne'e, la'ós atu klube ida. Oh, ida-ne'e ba, labele partisipa tanba nia halo walk out. Iha altura ne'ebá, hadeer União, se la sala. Halo WO, nia kona sansaun, to'o agora la hadeer. Halo União ne'e karik, ne'e realidade. YMCA, kona sansaun. Ikus liu ami-nia partisipasaun iha liga iha 2000, se la sala 2022, durasaun tempu fulan ida ho balu, entaun, subsídiu, subvensaun 20 mil. Ami-nia partisipasaun sei akontese. Regra fó sei esforsu. Tan ne'e maka Aitana nafatin hakritik ba iha LFP, liga, badan liga, para atu haree buat polítika. Tanba saida mak desizaun ne'e foti iha ne'ebá, depois ikus mai anula fali desizaun. Ha'u hakarak fó ezemplu, nia la refere, maibé ida-ne'e akontese tiha ona, área União, entaun, não sabe. Iha altura ne'ebá, iha jogu, ikus liu entre, se la sala, Emanuel ho Aitana. Ami rona novidade husi estrutura liga altura ne'ebá, dehan katak ita-boot sira mantein. Iha primeira divizaun, informasaun katak klube hanesan ne'e, klube balu hanesan ne'e, komete erru hanesan ne'e. Entaun, ami mantein hanesan ne'e, ami jogadór suplente sira, tempu erru, tuur BSD, nunka joga, ami hatuur jogadór sira. Ami iha momentu la fene halo para um fila fali ba segunda divizaun. Ami lakohi. Maibé iha informasaun husi ema ne'ebé kompeténsia liga, entaun implementa. No fim, buat sira-ne'e traballu. Tan ne'e maka ha'u hakarak husu ba iha liga para haree didi'ak asuntu ne'e. Tanba saida maka lei, rejimentu, regulamentu, bele aplika ba iha klube seluk, klube seluk labele fila fali. Ne'e razaun saida? Ida-ne'e, ha'u hanoin ha'u tenke ko'alia, la refere ba sira, tapi ba iha polítika. Tanba ha'u lakohi mós ba futuru, sira ne'e ita klube seluk sei vítima. Ha'u tenke konsidera jogu ida hanesan ne'e, labele halo. Labele konsidera ne'e. Tanba la hatuur fair play loos, talvez ita tenke define fila fali fair play. Ita define tiha, ita klube seluk tenke define ulang karik. Fair play ne'e versaun Timor nian de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u bele hato'o, parabéns ba estrutura liga, loos mensaun hodi tiu ko'alia eleitu ona, hein ba hein fulan ida besik mak foin bele enkontru, maibé ne'e, ne'e ida aselera tebes, tanba tinan haat ne'e la'ós tempu ida barak. Tempu ida barak tebes. Maibé, kona ida ninia be kapasidade intelektuál, kapasidade sai jestaun, ita bele ohin loron enkontru ida-ne'e. Ha'u fiar katak, ho enkontru ida-ne'e bele sai hanesan dalan ida ne'ebé ka sai hanesan esperansa boot ida ba iha bola ba Timor-Leste. Ha'u hanoin ida-ne'e, obrigadu. Di'ak, obrigadu, tempu. Ba, respeitu ba meza, no, presidente klube sira. iha servisu farmásia nasionál, iha total mudansa pila. Memang nia delega nasionál, ini telefone mak la'o mai de'it. Nia hamela de'it, nagal prontu para kompete iha jogu Liga 2 Timor-Leste. Ne'ebé ha'u sei lakohi barak tanba prezidente la mai, prezidente. Ne'ebé nagal prontu para kompete iha Liga. Obrigadu. ADM. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia naran Bodi, prezidente. Ha'u sente liga ida-ne'e ba oin, ha'u konfia ba prezidente diretu, ou vise, tanba sira-ne'e mós karik públiku diretu ona. Klubu ne'e telu saida, joga iha distritu saida, klubu Ponta, klubu Asala ne'e sei. Ne'ebé, ha'u sente kona-ba baze, kona-ba orsamentu, situasaun jogu ne'ebé maka la favór, hanesan wasit, buat hotu-hotu ne'ebé, ha'u sente Ponta, Asala ne'e sente, hanesan mós klubu hotu, klubu hotu sente. Ne'ebé, ba Portu Taibesi, iha esperansa dala ida ba estrutura ida-ne'e. Hanesan ohin mós vise hatete katak buat ida ne'ebé maka prezidente ko'alia ona iha kampaña, hatete katak mós baze ne'e sei la to'o. Ida-ne'e Portu ne'e sei la to'o. Tapi lamenta katak, tanba situasaun ne'e, jogu fulan hitu, i alokasaun hanesan prezidente Kaulaki dehan, ba joga maka kuandu iha era Baucau, itu sudah lolos. Mas ba Portu Taibesi sei la ko'alia barak tanba hatene katak prezidente ho vise ne'e iha tinan barak ona kaer klubu, i klubu ne'e nunka tun to'o, klubu ne'e mak primeiru divizaun, segundu divizaun, ne'ebé hatene, sente esperansa mak ne'e. Portu tuir loos ohin loron ne'e mai ona para ita janela transferénsia ne'e semana oin ona karik, orsamentu hanusá, kestaun para kuandu ita atu habukan, importante ne'e orsamentu balu tenke uluk, ida-ne'e. Sente Portu ne'e, para dan algo, parabéns ba estrutura. Ya. Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia naran Bidu, reprezentante husi PCA. Di'ak, ohin klubu ida ko'alia tiha ona, ha'u kona-ba kestaun ne'ebé mak hanesan ne'e, ne'ebé ha'u sei repete iha ko'alia barak de'it. Primeiru, ha'u hatete katak iha Liga Regionál, ne'ebé ho estrutura foun, ida-ne'e esperansa foun ba futeból Timor-Leste nian. Além públiku hotu iha, ne'ebé importante no mese karik ita dehan fulan Maiu, liga ne'e tenke la'o, ami tenke prepara kona-ba oráriu nian, fatin, i buat sira-ne'e ami, ba órgaun liga bele trabalha ne'e di'ak. I ohin mós kolega sira dehan katak ami regulamentu importante. Mas para ita bele trata klube sira hotu hanesan. Labele ita tanba ida-ne'e ha'u haree estrutura mós mesak klube na'in de'it, keta halo nia ekipa mak joga. Regulamentu agora mak nia. Ida-ne'e tenke dada. Se ita-boot sira-nia komitmentu para atu futeból Timor-Leste ba oin, ita-boot sira tenke trata klube sira ho di'ak, imparsiál, la hanesan. I ha'u-nia ida-ne'e ba ita-boot. Obrigadu. Bondia, obrigadu ba tempu. Ha'u reprezenta ekipa estudante iha kestaun rua ou tolu ha'u sei koloka. Primeiru, asuntu ba segunda divizaun, agora daudaun iha klube hitu de'it sei la sala. Ita kompleta tiha ba 10 klubes no ita la'o liga ka, ita la'o de'it ba sete klubes. Segundu, ba asuntu ohin kestiona husi Aitana ho akadémika nian, ami sujere de'it, se bele prodús regulamentu, livru regulamentu ba liga, atu nune'e ita atu halo protestu karik ita iha baze ne'ebé hanesan. Tanba esperiénsia iha liga anteriór, ita regulamentu hela ho estrutura órgaun liga, ne'ebé ita mai, ita sadar de'it, la hatene ita ne'ebé regulamentu loloos. Ami klubu sira bele hetan kópia ida, atu nune'e wainhira halo protestu karik iha baze legál ruma ne'ebé mak ami bele kontesta iha. Ha'u hanoin, ha'u fiar katak na'in hira mesak klubu nian na'in, hein katak ita-nia liga ne'e bele susesu iha Europa. Obrigadu. Salam kele. Di'ak, obrigadu ba tempu. No nanain, agradesimentu ba prezidente, no vise-prezidente, ho ninia suku tomak, no mós ba prezidente klubu hotu-hotu. Ida ne'e hakarak husu de'it, primeiru mak regulamentu. Regulamentu tanba agora ita rona dehan liga estranjeiru na'in lima, tenke ser regulamentu para ita hatene no mós regulamentu kona-ba liga nian. Tanba tinan kotuk liubá, tinan kotuk mai iha momentu hasai iha divizaun dois, iha problema ne'ebá vero, maun Samanta esplika tiha ona. Ha'u hakarak iha regra sira tanba iha mundu futeból ne'e, la iha vero. Sira akontese iha FIFA ne'ebá vero, sira. Maibé ita Timor ne'e, dala ruma divizaun dois, três, divizaun um. Ohin daudaun ka kintu SMP, mosu iha vero ne'ebá. Tanba hotu-hotu la'ós klubu de'it, maibé públiku hotu-hotu la sente ida-ne'e. Tanba ninia agregasaun momentu ne'ebá, vero ne'e iha ka, memang la iha. Ne'e mós tenke ser iha regulamentu ida para tenke ser aforsa no. Mós iha segundu, janela transferénsia. Janela transferénsia ne'e ha'u hakarak fó hatete de'it tanba liga mós paradu tinan haat liubá, jogadores balu, ezemplu, jogadores balu ne'e asala, depois tinan haat paradu maibé kontratadu la'o hela, kontratadu la'o hela, la'ós iha selu maibé, iha ne'ebá lista katak, se liga iha ami selu. Maibé karik nia halai sesu nia mak kargeiru, mak selu, ne'e jogador refere tenke ser foti realistu husi klubu refere. Ne'e para labele husu problema. No terseiru, kona-ba wasit. Se bele karik liga ne'e ita-nia wasit estranjeiru mós iha. Tanba sempre tinan kotuk-kotuk problema iha wasit. Tanba ita dala ruma wasit sempre iha saláriu ba A, B, C, maibé ha'u hakarak bele prezidente eleitu ho estrutura tomak, bele mós inklina an hotu-hotu klubu sira ne'ebé iha laran. Ne'e para labele diskute iha laran. No kuatru, match komisioner. Tanba foin daudaun, match komisioner iha direitu para fó bolu wasit, fó kartaun ba oras. Momentu ne'e ha'u sei treinu la sala. Laten match komisioner iha direitu para hasai bolu wasit, hasai kartaun merah. Ne'e mós sasán ne'e sampai malu-malu. Tenke ser nia regras para ita-nia futeból Timor ne'e ba oin. Obrigadu. Di'ak, ba dahuluk ha'u-nia respeitu ba meza, ba prezidente RFTL ho nia estrutura tomak, ba reprezentante klubu sira hotu. Di'ak, itu. Iha asuntu balu, asuntu lubuk ida ke ohin reprezentante klubu sira ko'alia hotu ona. Ha'u também datang ko'alia liga hanesan ohin prezidente klubu SLB nia hatete. Ita-nia oráriu tentativa ba transferénsia jogadór, inklui mós ba oráriu ba kompetisaun, i inklui mós durasaun ba kompetisaun. kompetisaun rasik, ida-ne'e nia tentativa ita tenke define, ne'e asuntu primeiru. Segundu, ha'u mós hakarak atu ami tenke ko'alia liga ho prezidente klube SLB nian hatete. Tanba iha esperiénsia pasadu atu tene liu momentu akontese entre klube Caetetus ho SLB rasik, liga ho oráriu selesaun nasionál nian. Tanba ne'e ha'u sujere ba meza, ba komisaun, hanesan ohin prezidente SLB hatete katak ita tenke haree mós oráriu selesaun nasionál. Para bainhira kuandu iha oráriu selesaun nasionál, iha ida, ita bele atu depois selesaun nasionál bele kontinua. Ida, ou seja, ita bele deside hamutuk ke, se klube ne'ebé mak atu joga ninia jogadór ke ema ne'e liu na'in-tolu, ita tenke tanba kuandu liu na'in-tolu, hanesan jogadór agora hatete ne'e fó prejuízu boot ba klube. Maibé karik menus husi na'in-tolu, ita, se karik ita bele konkorda hamutuk, ha'u-nia jogadór bele kontinua. Tanba kada klube ne'e, se avansa liga, jogadór 25 ou 23 para. Ida-ne'e be, apenas ideia sira. Ida ikus kona-ba, kolega sira hola hatete kona-ba jogadór estranjeiru másimu iha kada klube. Ha'u-nia sujestaun de'it, se bele másimu kada klube ne'e jogadór estranjeiru na'in-tolu. Ohin kolega sira barak hatete katak objetivu ita tama ne'e lima até prezidente uluk ke kampaña prezidente hatete dehan se kada klube sei jogadór estranjeiru na'in-lima, maibé para nune'e ita-nia jogadór lokál sira ita bele kompete sira. Maibé esperiénsia iha liga ita-nia liga hotu ita hatete. Ita hatete, até jogadór estranjeiru balu mai mak ita hatete jogadór Timor rasik. Tanba ne'e, ha'u-nia sujestaun de'it se bele, ne'e ideia husi korasaun de'it se bele, mas labele. Objetivu para ita bele karik ita-nia jogadór selesaun nia, mas selesaun lokál, jogadór be lokál sira-nia kapasidade ne'e reforsa ita-nia selesaun nasionál. Tanba prestasaun selesaun nasionál iha kompetisaun ida rua depois ita hanesan jogadór, eis-jogadór ami haree triste. Tanba ne'e, hanesan apenas ideia de'it, se bele jogadór estranjeiru ne'e ita be másimu na'in-tolu iha kada klube. Ha'u-nia husi korasaun ne'e, obrigadu. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u-nia naran Virgílio Santos, ha'u reprezenta husi BTFC. Ha'u-nia respeitu ba meza, ba estrutura tomak ne'ebé eleitu. Di'ak, ami husi BTFC, ami-nia la barak, maibé ami hakarak ne'e possui liga ne'e aselera lalais, ne'e para bele jogu ita hakarak jogu, liga tenke iha, tenke nasaun ida, liga tenke iha. Ne'e para ema rekoñesimentu katak ita bá joga iha liga mós, até ne'e iha Timor mós iha liga. Ne'ebé ita mós iha mós joga ne'e. Maibé, se kuandu liga la iha, nia jogadór sira, selesaun nasionál bá joga iha liga, ne'e sira, Timor tenke iha jogadór, maibé iha zona liga la iha. Ne'ebé ami hakarak ne'e, husu ba meza para liga bele la'o aselera lalais, no mós segundu, hakarak husu ba prezidente ou vise-prezidente, no mós estrutura, ami la'ós ezije para atu fó sai montante, maibé ami hakarak osan iha ka lae. Osan iha para atu tau iha liga ne'e, ne'e para liga ne'e bele la'o, ha'u la pe, osan to'o iha dalan karik, derrepente osan la to'o, osan la iha, liga para. Ne'e mak ami husi BTFC husu, no mós ita tan, bainhira ita regras ne'e mak bele tau nafatin atensaun, tanba regulamentu kuandu ladún di'ak, la forte, orsida bele, ema bele anula, ou bele mai envolve, bele halo alta liga. Tanba ne'e, ami husi BTFC hakarak husu ba estrutura, tau di'ak, regras ne'e forte. Se kuandu ne'e labele, labele. Ne'e para ita bele, ne'e mak ita meza ou estrutura, órgaun liga ne'e, bele forte desizaun ne'e di'ak. Ha'u sente ne'e, obrigadu barak. Obrigadu. Emanuel. Di'ak, ko'alia betul, ha'u-nia respeitu ba meza. Ha'u-nia respeitu meza ba prezidente komisaun. Oh, iha ne'e, ha'u no serimónia hotu ona kona-ba entrega orsamentu, transferénsia, Manuel, aku debate iha pontu primeiru, parabéns ba estrutura foun Liga Futeból Timor-Leste. Husi Manuel, agradese tebes tanba iha ona estrutura foun ne'ebé tama Liga Timor-Leste iha ona tinan haat besik la'o, ne'ebé husi Manuel, ne'e Manuel prontu kontribui ho saida maka regra, saida maka husi Liga Futeból. Atau tanba ne'e estrutura liga sira mós mesak, ema prezidente klube sira hatene ona sofrimentu klube sira durante tinan naruk. Ne'ebé prezidente ho estrutura sira. Ne'ebé, ho esperansa husi Manuel maka liga ne'e la'o, atu nune'e tama iha Manuel, tama la iha pemain husi liga, iha pemain lokál hotu de'it, maibé Manuel prepara. Sira husu de'it atu nune'e liga ne'e la'o para di'ak, ne'ebé husi Manuel nia hanoin mak ne'e. Atau problema. Konta leste. Ya, obrigadu ba oportunidade. Bom dia ba estrutura Liga Futeból Timor-Leste tomak, ba membru ba klube sira hotu. Maibé, SLB agora, ya, lalu, ha'u hakarak ko'alia, lembra prezidente nia reforma. Reforma hotu-hotu, ya kan, sebenarnya SLB, ha'u-nia SLB mak ko'alia barak liu. SLB ko'alia barak liu, tanba buat ida akontese ba ita hotu, ba ita dulu sira. Ne'ebé, ida-ne'e ba lalu, segundu ita mós akompaña mantein ko'alia ne'e, oinsá sira ne'ebé sanulu ka, ne'ebé sai ba liga ne'e, 12 mós ne'e. Ne'ebé dala ida tan, reforma ne'e mak importante ita-nia jogu. Tanba atualmente maluk balu dirije, ita-nia maluk la bele ko'alia. Maibé agora ita-nia maluk bele, ita bele voz, ita ko'alia. Tanba depois de reforma, reforma hotu-hotu. Misalnya manusia, oinsá mak ita-nia hukum, ne'e, agora estrutura, ne'e, saida produtu la. Buat ruma ke akontese la. Ha'u atu hatete, nasionál, mantein klube, ha'u buat ba, maibé protesta. Ne'e mezmu funsionáriu. Tanba klube balu só hatete, tiha ona, klube ida iha, ida, ita balu, ita tama, ne'e big project. Ne'e realidade mós iha, ne'ebé husi esperiénsia sira-ne'e, ita sira-ne'e, klube lain, ita sira-ne'e, bulan ba hari klube. Bulan ba hari. Income ida lain, sai mak, sai mak, sai. Ne'ebé, ita mós ami ne'e, ami estrutura ne'e, esperiénsia. Ha'u hakarak, tanba ema klube ne'e dirije para temos sentimentu kle'an ba liga ne'e. Ida-ne'e mak ema ko'alia. Ha'u ne'e ko'alia. Dala ruma ita mane ne'e, só la, o parte do teu, ida-ne'e. Maibé ida-ne'e, paixaun. Para até paixaun, la kria tudo, mas ida-ne'e, paixaun. Para demais kritika emosaun, maibé, fortalese mak. Ami, la'o tuur, botu, botu, botu. Ita protesta, protesta ida masuk akal ne'e. Arbitrajen, oke, ita labele uza arbitrajen. Três jogadores, lalu ita ne'e, segundo. Kontra estranjeiru, kontra estranjeiru, ne'e, ou seja, regulamentu, ou seja, LP, ne'e. Ohin, moris sira barak ko'alia, troka forsa de reforma, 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 tudu, las reforma estrutural. La'ós reforma ba buat ki'ikoan de'it, maibé reforma ba buat ne'ebé dala ida tan, se ema konkorda reforma, ita hotu-hotu reforma. Kona-ba orsamentu, orsamentu, esplika orsamentu ne'e, se orsamentu, se ne'e, lalu, SMB, SMB ne'e, ini kolega orsamentu, orsamentu. Ini zona ya, ini sembilan planet. Ne'ebé dala ida tan, Obrigadu, obrigadu. Primeiru, parabéns ba STKFU, orgullu deles, obrigadu. Ita sempre, sempre hamutuk to'o ba prezidente klube sira, reprezentante sira, ba jornalista sira. Bondia. Ha'u naran Luis Gerardo Ximenes Gabriel. Agora prezidente klube Laido. Fó haree-kalan, hakarak fó ba iha ita-nia klube, katak, primeiru, orgullu tebes, orgullu tebes. Ita sira maka ita-nia maun sira ema bulat durante ne'e. Tanba ita bulat, ita hobi bola, ne'ebé ita halo mensagem ba públiku. Ita hasoru malu, eu tebes ita hasoru malu, agora ita hasoru malu, esperansa fuuk. Esperansa katak tempu to'o ona, ita lori futeból, sendo orgullu nasionál. Ami katak, atu mai hato'o de'it katak, iha kongresu ha'u partisipa, ne'ebé tuir ha'u informasaun, ne'ebé ha'u hatene katak, promesa ne'ebé ami maun prezidente hato'o iha kongresu la, klube, primeira divizaun, ho 70 mil, segunda divizaun, ho 30 mil. Karik ne'e mak realiza, agradese tebes. Durante ne'e, ita hetan subsídiu maksimal 21.000. Maibé ho estrutura foun, buat estrutura foun, i ami klube, ha'u fiar dehan katak maioria klube ne'e, maioria katak rona de'it, ida 70 mil no 30 mil. Ona, ida-ne'e loos, ida-ne'e loos, ne'e ami prontu para partisipa mós. Ami klube mós, iha ha'u iha katak ita-nia fatin atu halo atividade di'ak. Karik bele ita muda fali ita-nia alin feto sira ba fali iha global, ita ba fali iha Manatuto. Karik bele, ne'e mak ita tanba ini, depois ita to'o iha federasaun. Tanba ita haree ini kuaze fulan hitu. Bele to'o ba fulan. Tanba saya maka, saya musu mai dala ruma ita-nia ekipa nasionál, iha, atu eventu ruma ita separa. Ba klube sira, ami target to'o agora seidauk halo kontratu ida ho ita-nia jogadór sira. Seidauk halo kontratu. Maibé agora komesa oioin, ita sai sira. Atu ita halo ita-nia ami formalidade, ita kompete ita, mai ita hamutuk, ita forsa, futebol Timor ba oin, liuhusi ita-nia estratéjia. Komprende i orgullu ita tuur hamutuk. Obrigadu. Liga, liga, foin mai. Deskulpa, bondia ba Prezidente. Ami mai tarde tanba ba programa sira ne'ebé ohin kolega sira aprezenta, ami submete, tanba minoria tenke ser submete ba maioria. Bom, obrigadu i apresia tebes, em geral, agora, klube hotu-hotu prepara, klube i balu agora, lalais. Ida-ne'e maka ita estrutura rona, i ha'u rasik orgullu tebes, bainhira, rona ita kompetisaun. Ohin, primeiru tebes, para bainhira ita atu tama ba time, haree membru sira. Ne'e mak objetivu ba enkontru ida. I ha'u responde interesante tebes ba Karderu Kablai. Ha'u hakarak ko'alia, liga ne'e tenke hanesan ita hotu hatene, iha orgullu ida. Ida-ne'e hanesan, ita la'ós apoiu home ba segunda divizaun. Mas, portantu, ida primeira divizaun, klaru, katak tenke priviléjiu. Ita mundu, ita hakarak, ita hatene katak ita ba La Liga, ne'e só bolu ba primeira divizaun. English Premier League, ne'e hanesan priviléjiu tebes ba primeira divizaun. I la'ós atu la konsidera segunda divizaun ba, mas ida-ne'e hanesan challenge para Kablaki mós, espera. Tinan oin bele. Ne'e para hetan tratamentu des grupu segunda divizaun. Tuirmai oráriu ita tentativa, portantu, tanba ita foin soal. I ita mós hakarak, abertura ne'e dia 9 de maio, iha Ermera. I ha'u espera estrutura, espesiál para kompetisaun, para anota ida-ne'e, para ita, tanba ita la'ós mai de'it ita lalais, mas ida-ne'e tinan haat hotu, tinan haat ona, ne'ebé ita prepara para bele halo abertura ida. I depois ita sira haree ba janela transferénsia, i depois ami enkontru internál ho estrutura para bele hasai para semana oin. Ita hotu bele haree. I tuirmai maka iha regulamentu sin, kualkér jogus, kualkér saida de'it, tenke iha regulamentu de'it, tenke forte. Mas ne'e mak ita mós, antes de jogu hahú, liga mós halo workshop ida. Ita labele fó sala ba malu de'it, mas ita mós tenke hapara regulamentu, rejimentu AFC FIFA nian, klubu, ou klubu hotu, reprezentante klubu, se bele, manager, coaches, mai atende para ita labele, to'o ikus ita protesta malu, sein koñesimentu. Ne'e maka presizamente antes liga ne'e hahú, ita halo workshop para ita hotu hapara, tanba regulamentu iha FIFA no AFC ne'e dala ruma, aumenta, dala ruma, iha foun ida ba, ne'ebé presizamente, kona-ba regulamentu, ita la kona-ba barak ne'e tanba sira iha árbitru sira, ou media, iha AFD sira maka sei esplika ba. I kona-ba akontesimentu ne'ebé uluk akontese ona, ami estrutura agora labele halo desizaun, labele anula desizaun ne'ebé estrutura liu foti ona. Mas ita koko para hadi'a i reforma. Tanba se ita katak fali ba ne'e ida uluk ne'e mai ne'e, ha'u hanoin ita sei nunka iha hetan solusaun. I ohin ita ko'alia katak ida-ne'e, órgaun liga signifika membru hotu-hotu, primeira, segunda divizaun, hola parte, ne'e mak ita bolu órgaun liga. Ne'ebé kuandu iha lakunas balu ne'ebá, hanesan ita-nia paixaun ba bola, portantu, ita pasiénsia, ita komprende, hanoin ita-nia fuan boot, neon boot, ida-ne'e ita bele rezolve, ita bele dezenvolve ita-nia bola relak. I tuirmai orsamentu, hanoin ita kan tebes ba, ba ha'u, sin, momentu ne'ebá, iha deklarasaun, tanba deklarasaun ne'e la mai, mai para gaña, mas ida-ne'e kalkulasaun baibain. Uluk ita joga fulan rua, 20 mil. I agora fulan hitu, oh, ne'e, ha'u ne'e ya sai, atu sei. Mas, portantu, ida-ne'e, ita-nia planu tanba ita mais grupu, ita hatene muito bem. Se fulan rua 20 mil, ami fulan hitu 70 mil. Ne'e problema kan? Mas prontu, tanba ne'ebá, ita mós esforsu, ita realiza. Realiza ita hotu. I ami prepara para tenke la'o susesu. Tuirmai, maluk tuir halo kompozisaun de jogadór estranjeiru. Importante. Tanba ida-ne'e, momentu ne'ebá ha'u ko'alia katak ida-ne'e kabe ba kualidade de vida. Sin, ita mós hakarak, ha'u mós hakarak responde korasaun ne'e. Se ne'e ita-nia jogadór lokál, se ita fó oportunidade. Mas ha'u hakarak ko'alia, i resposta ida-ne'e, ita mós hakarak ita-nia jogadór lokál kompete. Tanba se ita bainhira ita bá liur, ita la'ós kompete, la'ós kompete ho jogadór entre ita. Ita bá joga, bá liur, ita sofre. Ho hanoin ida-ne'e mak ita kompozisaun de jogadór presiza hemu. Se ita ohin ita fora. Ita joga Arábia Saudita, se ita la tan joga, se bainhira ita ne'e mak baibain joga, tensaun ida maka'as. Hanoin ita bá ne'e la fora. Se ita nunka hasoru ema ida, deskulpa, Oseania, ita-nia afrikanu, Europa, ne'ebé ke ho postura ne'ebé maka'as no forsa, ita bá katik tiha. Mas baibain ita iha Europa, iha Liga Nasionál. Ohin ita bá ne'ebá, ita bele apa? Ida-ne'e maka intensaun, maka hasa'e kompozisaun jogadór estranjeiru ba ne'e. Ha'u, oke, tanba ita ko'alia kona-ba kualidade de vida, ida-ne'e importante. La'ós ba kompetisaun internál, mas mós ba ita ko'alia sustentabilidade ba liga ne'e rasik. Tanba ita bá oin, ita labele tane liman beibeik ba federasaun, ba governu, ita mós tenke sustentabilidade. Bainhira ita tenke sustentabilidade, ita kabe ba komersializasaun. Bainhira jogadór estranjeiru la iha, ema, sé mak atu mai haree. Ha'u haluha ohin kablak mós hato'o katak liga ne'e sei la'o ladún saida karik tanba iha mós CPLP. Ne'e CPLP sub-15. Sub-15 mak troka. Ne'ebé hanoin, Tanba ida-ne'e governu mós aseita, portantu ita sei harmoniza malu governu ninia programa, no mós federasaun nia liga feto, ha'u louva tebes ba ita-nia sujestaun katak se bele feto ne'e mak iha Baucau, ita primeiru divizaun joga iha Manatuto no Maliana para bele, Manatuto bele, para se ne'e, além de sekjen SLB, ya, ne'e mós ema federasaun, ya. Ne'e mós fó iis ba ema para ita mós bele diskute, ya, juga. Obrigadu, ne'e, Ministériu. Oke, obrigadu barak, Prezidente. Ha'u-nia sujestaun barak demais, ne'e maka objetivu enkontru ne'e. Em primeiro turno, por exemplo, ita ko'alia kona-ba regulamentus, ha'u-nia, depois de ami asume, halo leitura ba regulamentu sira tomak, iha auzénsia ka lakunas barak ne'ebé mak iha, ne'ebé mak ita presiza regulariza. Por exemplo, ita ko'alia kona-ba SLB BO ne'e ba segunda divizaun ka, tanba referénsia ne'e ba ida be, ohin ba ADR, regulamentu latihan. Ita-nia regulamentu latihan BO ne'e, BO ne'e iha kategoria barak. Por exemplo, ita joga Baucau, de repente ita dezastre dalan, depois ita la bá ne'e, BO ka, ou ita la marka prezensa ne'e, tanba ita komparese jogu. Ne'ebé, por exemplo, se ita tama kampu mak lakohi joga, ne'e kategoria ida, se ita la'o iha dalan maka ita hetan dezastre mak la joga, ne'e BO kategoria ida seluk. Ita seluk maka, por exemplo, jogadór sira, União Coração de Ane, ita bele regulariza ne'e, iha regulamentu latihan ne'e, liu na'in-tolu ne'e, ne'e labele joga. Maibé, buat ida ita regra jerál ne'e mak hanesan. Buat ida AFF ne'e labele obriga klube ne'e husik jogadór. Tanba AFF ne'e seidauk tama kalendáriu FIFA nian. Se AFC FIFA mau tidak mau, ita tenke hapara duni jogu. Maibé, ita mós tenke fó hanoin ba federasaun katak labele lori fali ita-nia jogadór ba, por exemplo, TC fatin-fatin, depois ita sei nafatin. Oráriu ne'e jogu ida, ita bá jogu, jogadór sira ita la bá. Maibé imajina, por exemplo, ita TC fali fatin seluk, ita-nia jogadór bá hotu, ne'e kan, ne'e la'ós ka oráriu. Maibé, tanba, por exemplo, federasaun halo ne'e, tanba ita liga la la'o, ita tenke kria situasaun ne'e para fó kondisaun ba ita-nia jogadór sira. Ne'ebé ha'u hanoin katak dala ida tan regulamentu sira-ne'e importante. Importante. Buat ne'ebé mak la regula, ita haree ba balu kompleta. Ne'e mak ita update nafatin saida maka ita-nia erru, ita hadi'a uitoan, tanba ita ema maka organiza liga. Agora, fatin jogu, klaru ona katak ami bá ko'alia governu, bá ko'alia federasaun, sira-nia sujestaun, federasaun sujestaun, bá kliente. Mantutu dia ke tomosa. Maibé, sujestaun sira ke ha'u hanoin, ha'u kata change back. Maibé se, por exemplo, joga Manatuto, Manatuto desde kuandu nonton mane. Ita joga sira nonton malu fali, se ita bá joga Baucau, por exemplo, ita bá fa'an tiket kuarta ne'e tenke bá fa'an sosa karik hanesan. Ne'e kala, jadi mesti ita bele prontu. Maibé ita sei buka dalan di'ak, tanba ita hakarak objetivu ne'e menus kustu. Menus kustu, tanba ita-nia mak ita. Agora, kona-ba segunda divizaun. Segunda divizaun, depois ami rona governu, rona mós FFTL, governu nia opiniaun ida ko'alia kona-ba kompleta segunda divizaun, ensinu fali. Tanba se governu dehan hanesan, Copa 12 ne'e la'ós primeiru, segunda divizaun ninia ritmu. Copa 12 ne'e, timoroan tomak iha direitu tama. Entaun nusá mak Copa 12 ne'e la halo jogu apuramentu ida para klube sira hotu-hotu. Ita la partisipa ne'ebá. Nah, ami ho diskusaun ne'ebá, apa bele sei iha reuniaun tripartite. Entaun diskusaun ne'ebá, entaun ita sa, ita segunda divizaun ne'e, ita Copa 12 ne'e mak halo apuramentu ida. Ne'e para atu halo kompleta ba hitu ba 10. Depois de restu ne'e ita kontinua ne'ebá, terseira divizaun, ita kontinua di osa basi atu halo jogu ba apuramentu ne'e, ba Copa 12 ne'e. Maibé ne'e iha nivel diskusaun, ita seidauk iha desizaun. Mas depois de ami rona fali Federasaun Futeból Timor-Leste, prezidente dehan, ita iha limitasaun de orsamentu, ita iha limitasaun de infraestrutura, ita halo deslokasaun ba jogu, rekursu finanseiru boot. Tinan ida-ne'e, ita la'o lai ho primeira divizaun 10, segunda divizaun hitu. Maibé nafatin degradadu iha. Degradadu ne'e tenke iha para apuramentu mai ne'e, tinan oin mai ne'e, lima mak mai. Nah, ne'e sujestaun mai husi federasaun. Ne'ebé, por enkuantu, tanba ita iha razaun infraestrutura, kampu, ita bele simu opiniaun ida-ne'e, iha tempu ida-ne'e, tanba ita organiza. Se ita atu halo 10, ita agora klube sira ne'ebé mak iha liur be halo kaap-kaap ne'e hira, ratusan. Ita tenke halo inskrisaun ba sira, ita tenke define kritériu ba sira, kompleta rejistu, depois ita torneiu ne'e, atu kompleta segunda divizaun, ita bele segunda divizaun, ita bele segunda divizaun. Tanba ne'e maka ha'u ne'e ita hotu tetu situasaun sira-ne'e, rekursu finanseiru ou infraestrutura, ita tinan ida-ne'e ita tinan nafatin ita. Se sira mai kan, oke, prepara ba tinan oin ita loke ba apuramentu ida ba se klube sira iha liur ne'e kompleta iha, kompleta mai segunda divizaun, no mós bele partisipa terseira divizaun. Agora, oráriu, klaru, ami sei publika oráriu ne'e. Maibé data tentativa abertura ne'e dia 9. Ne'e, klaru. Agora, ami sei bolu mós klube sira aban-bainrua halo iha technical meeting, iha ne'ebá, abertura ne'e sei mós loke. Ita labele indika de'it, iha durasaun sei mós loke. Undian maka sé mak abertura, sé finaliza. Ne'e orsida ita sei abertura. Mas joga ne'e, ohin ha'u dehan katak ita sei joga hotu, semana-semana ita joga hotu. La ema ida deskansa, ne'ebé ita atu dehan ke ita deskansa, mas ya. Agora, ida joga sesta, ida joga sábadu, ida joga domingu, ne'e maka labele joga sesta to'o hotu, labele joga sábadu to'o hotu, labele joga domingu to'o hotu, mas ne'e ita sei haree para, hanesan para ita tempu ne'e, entaun, joga sesta ne'e, ema sai servisu. Maibé nonton ladu barak, entaun dala ruma, ita, em termos de promosaun, ita klube sira hakarak be tampilkan sira-nia banner, de sponsor, ba sira iha lapangan, hakarak ke malah nonton karik, ne'e ita halo ne'ebé ha'u hanoin, kona-ba regulamentu, transferénsia, klaru, ami sei regras. Tanba iha regras, iha regras kompetisaun nia laran ne'e, transferénsia ne'e laku klaru. Tanba ne'e mak baibain ita kumanda de'it, Aleno la iha ne'e, mas ami dala ruma baku malu Aleno, tirus malu, lori malu to'o polísia. Investigasaun la'o. Tama de'it jogadór. Regras la klaru. Jogadór ida bá asina tiha ona, depois mai santa asina tiha, asina fatin rua. Kontratu moris, nia bá asina tiha ona. Kontratu moris mai kan, pemutia, ne'e peor ne'e, treinu ne'e, toba tan, ne'e treinu center ne'e. Ne'e, ami bá polísia beibeik. Ne'ebé ha'u hanoin ita tenke halo klareza. Hanesan ohin masalah ne'e sujestaun. Tenke iha surat pembebasan husi klube anteriór. Iha mak foin ita akordu, selebra kontratu ne'e. Se la iha, ne'e ita la. Ne'e para ita sei respeitu malu, katak jogadór nonu kaunian, iha ne'e, iha ne'e, hakarak. Ne'ebé ita sei halo. La'ós halo de'it 100%, hanesan kompletu, maibé ita hadi'a neineik-neineik, kona-ba ida-ne'e. Durasaun ne'e, se 90 pertandingan, se ita semana-semana jogu la iha interkala ne'e, fulan lima. Maibé ita sei iha Copa, Copa 12, Supertaça, ita data to'o. Ne'e, ba? Agora, durasaun jogu, mak ne'e, transferénsia, portantu, sei hato'o, ami semana oin sei publika kalendáriu jogu, kona-ba transferénsia, regras, depois o prezidente dehan, antes de komesa, ita sei halo workshop ida ba, labele prezidente mak mai, labele reprezenta mai, tenke dehan treinadór, manager sira para mai, para sira komprende regras de kampu sira-ne'e oinsá, para dala ruma ita ba, ada malu prezidente ko'alia, ema, ya, artillaria leten, la tama, la partisipa. Mas manager sira iha kampu ne'ebá, sira bele ko'alia wasit, ou komisioner karik, sira. Entaun, orsida ami sei ko'alia federasaun para fasilita sasán sira-ne'e, entaun, téknika, sira bele prontu ba ko'alia. Ha'u hanoin, ida-ne'e, seluk ne'e, obrigadu ba tenke prodús livru regulamentu. Uluk iha. Uluk iha. Dala ruma ita sei fahe dokumentu mai barak loos ita, hanesan, uluk mós iha, ikus fali be 2021 ne'e mak la konsege fahe. Mas antes ne'e uluk ita Liga Amadora ne'e, depois ita kongresu foun ne'e, ita, mas ita kontinua, i depois ita kompleta, kopia, halo tanba ita, em termos de ita-nia administrasaun iha Liga Futeból Amadora, ita sasán mós barak la iha. Depois ita iha loader, ita iha karreta, ita iha motór, ita iha komputadór, mas kuaze haat hotu. Komputadór sei barak, kuaze haat hotu, karreta rua mós kuaze haat hotu. Mezmu liga la la'o, mas karreta haat. Atividade satu dia lima menit. Agora daudaun ita fatin servisu la iha. Ami ko'alia ho governu, governu dehan bele ba serve bele fó fatin iha GMT, maibé ne'e só mai ba leten. Ami ko'alia ho federasaun, federasaun dehan ami hatama pedidu karta, federasaun dehan lae, ami depois fó karta ba kolega sira. Ami hein karta seidauk mai. Agora ami ko'alia dehan ita sasán lori ba ne'ebé. Se ema estádiu dehan atu sobu, ami la hatene. Prezidente dehan lori ba ne'e, ba ne'e, prezidente dehan, oi prezidente seidauk, lori sasán ba liu mai. Ne'e, ou seja, Timor ne'e sensivel loos, ne'ebé. Mas ne'e responsabilidade liga nian, ami tenke buka fatin para, pelumenus iha fatin ne'ebé maka públiku uitoan para klube sira labele fatin ne'ebé. Agradese ba sujestaun husi Silvia, estrutura sira, agora se diretór sira bele ka, bele mai tuur ne'e, bele iha komunikasaun, manu Cipriano tuur ne'e, kompetisaun ne'e, vise-prezidente la iha ne'e, diretór kampu no seguransa la iha ne'e, sekretáriu jerál, partida kali surat menyurat ni musuh, finanseiru, diretór finanseiru, periódiku, diretór finansas, nia mós ba diretór ba marketing, i promosaun. Ne'ebé, ami akumula funsaun barak, tenke aumenta ema barak. Alin sira ne'ebé maka durante ne'e sei servisu iha ne'ebá, ami konsidera nafatin sira tanba iha esperiénsia, tinan hira ne'e liga iha sira iha. Ne'ebé